กระเป๋ายันกรอบเพชรเป็นครั้งแรกที่นี่10 ปีแล้วอันนี้จะถือว่าเป็นมงคลเฉพาะในวัดนั่นนะที่นี่ที่เราสวดไปนี่เฉพาะในวัดที่ป้องกันอันตรายต่างๆต้องกันไฟเราในครั้งยันกรอบเพชรนี่ว่าในโลกนี้แหละจะไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่ายันกรอบเพชรแล้วที่วัดอาตมาเนี่ยตอนนั้นมันมีญาติโยมไปนะอาตมาก็วันนั้นเป่ายันกรอบเพชรโยมก็เลยไปนครนายกขี่มอเตอร์ไซค์ไปพอดีโดน10 ล้อชนรถมอเตอร์ไซค์พังแต่คนไม่ตายอีกนั้นมันมีชาวต่างชาติมาที่วัดอาตมาแล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดป่าก็ไปบังเอิญวัดนั้นมีงูก็เลยไปเหยียบหัวงูมันก็เลยไม่กัดอันนี้คือความขลังของยันกรอบเพชรดังนั้นพวกเราทุกคนนั้นที่ว่ามาฝึกหัดปฏิบัติเนี่ยสถานที่นี้สถานที่เป็นมงคลเราก็มีมาด้วยปฏิบัติธรรมด้วยแล้วเรามาปฏิบัติด้วยฐานะบารมีศีลบารมีภาวนาเราก็จะมีต่อไปเราจะปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็จะมีความสงบมากขึ้นในครั้งพุทธกาลโยมถือศีล 5ก็ยังได้โสดาบันเรียกว่าจิตตคหบดีเนี่ยก็เป็นโยมเหมือนกันนี่แหละก็ได้ถือศีล 8ได้อนาคามีดังนั้นเราว่าการฝึกหัดปฏิบัติของเราเนี่ยมันมีมรรคผลมันมีเป้าหมายและเรามีเป้าหมายแล้วอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ให้ธรรมะเข้าไปถึงภายในจิตใจของเราทำให้เรานั้นจิตใจเราเข้าถึงธรรมะแล้วเนี่ยทำให้เราสงบแต่ยังมีในครั้งพุทธกาลเรื่องหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็มีพระเถระองค์หนึ่งเป็นอายุมากแล้วเป็นเถระด้วยเป็นเจ้าคณะด้วยแต่นี้อาจารย์อีกองค์หนึ่งถ้าเป็นพระกรรมฐานเป็นพระอรหันต์จะได้เห็นนิสัยของพระผู้เฒ่าเรียกว่าพระผู้เฒ่าองค์นี้เห็นเป็นพระผู้เฒ่าองค์นี้แต่ว่าจะเอาใครไปสอนก็เอาเนรนะเอาเนรน้อยอายุ7 ขวบไปสอนให้ทรมานต่างๆตอนหลังไม่จะให้ผมทำอะไรอีกจะให้เดินลงไปในน้ำเดินลงไปในน้ำเสร็จก็เลยถึงลงไปถึงเอวแล้วมั้งเอาอะไรขึ้นมาได้จะเลยบอกท่านพระเถระองค์นั้นว่าจอมปลวกมี6 รูเราจะจับเหี้ยจอมปลวกมี6 รูเพราะฉะนั้นอุดซะ5 รูเหลืออีกรูหนึ่งเนี่ยเราก็จับเหี้ยได้อันนี้เป็นเรื่องของอานาปานสติแต่เราเคยได้ยินแต่ในอาตมาก็มีประสบการณ์ว่าก่อนเนนอยู่อาตมาไปทุดงนายอามจันทบุรีตอนนี้ตรงนั้นมันยังไงก็รู้มันรกก็เดินเข้าไปเจอหมีตัวใหญ่กว่าถัง200 ลิตรอีกมาเดินเห็นเนนมันก็กางเล็บมาเนนกันหลับเดินจากกางเล็บมาเนี่ยเต็มหน้าเลยเนนก็หลับตาบอกโอ้ยวันนั้นผมตายแล้วจะนึกถึงอะไรไม่ได้จะนึกถึงอานาปานสติว่าเนี่ยเราตายแล้วเราดูลมหายใจเราจะยอมตายแต่หมีมันทำอะไรก็ยอมตายแต่เราสักพักหนึ่งหมีมันก็ลดมือลงแล้วก็เดินไปอันนี้แสดงว่าของเราเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังเป็นการที่ว่ามันเป็นในการที่จะป้องกันเราจากสัตว์เขี้ยวงาต่างๆฉะนั้นพวกเราทำอานาปานสติมันก็เป็นของกันในการที่เราจะช่วยรักษาของเราให้หลอดปลอดภัยจากเขี้ยวงาต่างๆฉะนั้นพวกเราทุกคนนั้นถ้าเราทุกคนนั้นมีศรัทธาแล้วเราก็มีการกระทำด้วยเรามีศรัทธาเรามีการกระทำด้วยแล้วเรามาทำบุญแล้วเนี่ยเราก็ต้องมารักษาศีลแล้วเรามาภาวนาด้วย
สิ่งเหล่านี้มันถึงจะเกิดประโยชน์ขึ้นมาแต่ว่าถ้าเรามาทำทานอย่างเดียวหรือมาทำบุญอย่างเดียวที่เรามานั้นก็ดีอยู่เราสละทรัพย์สินที่เรามีอยู่ความตนีทีเหนียวที่เรามีอยู่ต่อไปแล้วเนี่ยถ้าเรายังอนาคตยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในอนาคตไม่ได้ชาติใดชาติหนึ่งก็แล้วแต่ที่เราเกิดทุกข์ได้ยากขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้อาศัยบุญที่เราทำไปเนี่ยจะช่วยในอัตภาพนั้นนะให้เรารอดพ้นจากความยากจนได้ถ้าเรามารักษาศีลเนี่ยเรามีอาการครบ32มีไม่บ้าใบเสียจริตอยู่เกิดชาติใดก็แล้วแต่ก็มีอาการครบ32ไม่บ้าใบเสียจริตเดี๋ยวเรามีปัญญาชาติไหนเรามีปัญญาเกิดเป็นคนยากจนยากจกเข็นใจเราก็มีปัญญาสามารถที่จะเอาตัวรอดในอัตภาพนั้นได้ดังนั้นสมาก็เลยแนะนำให้เราได้ทั้ง3อย่างฐานะบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราทุกคนมาทำแล้วเนี่ยมาทำบุญแล้วเนี่ยแต่เราไม่ละบาปเรียกว่าสัพพปาปัสสะอาการนังเราทำบุญแล้วเนี่ยเราไม่ละบาปในเราไม่ละบาปแล้วสิ่งต่างๆที่มันยังอยู่ภายในใจของเรามันก็เป็นเหตุทำให้เรานั้นเกิดความวุ่นวายความเดือดร้อนดังนั้นเมื่อเราละบาปแล้วเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่สกปรกออกจากจิตใจของเราเนี่ยคือความโลภความโกรธความหลงเมื่อเอาสิ่งสกปรกออกไปใจเรามันสะอาดใจเราสะอาดใจเราสว่างเมื่อใจเราสะอาดใจเราสว่างเราก็เห็นสิ่งที่ว่ามันสกปรกถ้าใจเรายังไม่สะอาดเราก็ยังไม่เห็นสิ่งสกปรกเราก็ไม่สามารถถึงจะเอาสิ่งสกปรกออกจากจิตใจของเรานั้นได้แต่ดังนั้นทั้งนี้นั้นก็ต้องให้จิตใจเรามันสงบก่อนถ้าจิตใจเรามันไม่สงบเราก็ยังมองไม่เห็นเมื่อจิตใจเรามานั่งสมาธิเนี่ยเรามาทำจิตใจให้สงบจิตใจให้สงบแต่ว่ามันยังไม่สงบตามวิธีการหรือตามขั้นตอนของเรื่องของสมาธิแต่ในเราก็ต้องพยายามทำไปเรื่อยๆทำสมาธิให้สงบอย่างน้อยที่สุดในธรรมาว่าครั้งแรกให้สงบเท่ากับสถานที่ที่เรามาอยู่ก่อนเรานั่งไปแล้วไม่ต้องเรานึกถึงความสงบแล้วก็นั่งไปเราก็นั่งอยู่ที่นี่ไม่มีใครไม่มีอะไรแต่ถ้าต่อไปนะเรามาทำเรื่อยๆเรามาทำบ่อยๆสิ่งเหล่านั้นอารมณ์ต่างๆหรือความวุ่นวายต่างๆมันไม่เข้ามาตามมาหาเราก็เกิดความสบายเมื่อเกิดความสบายมาวัดแล้วนั่งวัดมาวัดแล้วมันนั่งแล้วมันเกิดความสบายเกิดความสงบใครก็อยากมาวัดใครก็อยากมาพอมาแล้วมันเกิดความสบายเกิดความสงบแต่ว่าถ้าเรามาวัดแล้วเราไม่ปฏิบัติความวุ่นวายต่างๆมันก็อยู่ภายในจิตใจของเรานั้นมันออกไปไม่ได้มันก็ยังวุ่นวายอยู่แต่เรามาวัดแล้วเรามาเอาความวุ่นวายออกความสงบมันถึงจะเข้ามาได้แต่ในวัดเรามีความสงบแต่ว่าในจิตใจเรามันมีความวุ่นวายนั้นอันในสถานที่ไม่สามารถที่จะเอาความวุ่นวายออกจากจิตใจของเรานี้ได้เราต้องมาทำเพียรหรือเรามาทำสมาธิเพื่อจะเอาความวุ่นวายออกไปจากจิตใจของเราและความวุ่นวายออกไปจากจิตใจของเรานะเรามีความสงบพิจารณาร่างกายอัตภาพสังขารธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจะเกิดความเบื่อหน่ายก็สามารถซึ่งจะจิตใจก็เบื่อหน่ายก็หลุดพ้นอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆในบางครั้งบางทีพิจารณาเราไม่ต้องพิจารณาหลายอย่างก็ได้บางทีผมขนเล็บฟันหนังเราพิจารณาอย่างเดียวก็ได้พิจารณาเห็นผมเนี่ยพิจารณาไปแล้วดูเรามันเป็นยังไงอยู่ตรงไหนขยายผมของเราเนี่ยจากเส้นหนึ่งไปเท่านี้เท่าโลกเท่าไหร่ก็เห็นมันเกิดความสกปรกเราก็ดูร่างกายเรามันสกปรกอย่างนี้นะเราก็เกิดความเบื่อหน่ายเราก็สามารถซึ่งจะละสิ่งเหล่านั้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเห็นความสกปรกซึ่งอยู่ภายในใจของเรานี่ก่อน
หรือว่าเราเห็นว่าดาวเป็นตัวเป็นตนเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราเนี่ยถ้ามันเป็นของเราของเราในตัวตนของเราเนี่ยเราปวดท้องเราปวดหัวอย่างเนี้ยแล้วก็เอาว่าเป็นของเราเนี่ยเราก็อย่าให้มันปวดเนี่ยท้องอย่าให้มันปวดหัวมากไม่ให้มันปวดเพราะมันไม่ใช่ของเรานะเราบังคับมันไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่าเรารู้จักว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราแต่บังคับไม่ได้อีกอย่างนึงจะรู้อยู่3อย่างเนี่ยโยมไม่ต้องไปอะไรมากมายนะรู้นี่ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเนี่ยรู้3อย่างเท่านี้ก็พอแล้วฉันไม่ต้องไปรู้มากจะมาแกไม่สอนโอ้ไปพระนิพพานนะโยมมองไม่เห็นแต่สอนในสิ่งที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้หรือว่าอย่างที่เรานั่งสมาธิมาอย่างเนี้ยนั่งสมาธิมันนั้นมีความสงบและมีความวุ่นวายเนี่ยแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะปรับใจของเราเนี่ยให้มันเป็นกลางให้มันเป็นกลางแต่ว่าสงบหรือไม่สงบอย่างนี้เราให้อยู่ตามระหว่างสงบกับไม่สงบนะก่อนเนี่ยก็หลวงพ่อชาในการปฏิบัติไม่ผิดมาว่าเราสำรวมอินทรีย์อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ยินดียินร้ายตาเห็นรูปหูฟังเสียงลิ้นสัมผัสรสเป็นต้นหนึ่งอันนี้คือการปฏิบัติที่ถูกต้องบางทีเราคนถามเราทำยังไงปฏิบัติยังไงปฏิบัติแล้วผมทำอย่างนี้ถูกหรือผิดอย่างนี้เมื่อก่อนแล้วก็หลวงพ่อชาแล้วก็ให้โอวาทว่าตอนนั้นอาตมาได้ไปทุดงเจอลูกศิษย์ครูบาอาจารย์แล้วก็บอกปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามครูบาอาจารย์ก่อนว่าอย่างนี้ผมจะปฏิบัติถูกหรือเปล่าไม่รู้หลวงพ่อชาวันนั้นยังไงก็เลยเปลี่ยนเนี่ยธรรมะผมจะสอนให้บอกว่าถ้าท่านทำอย่างนี้ต่อไปแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไปถามใครท่านก็เรียกว่าอปันนกะปฏิปทาการปฏิบัติไม่ผิด3อย่างในโภชเนมัตตัญญิตาบริโภคอาหารแต่พอควรไม่มากไม่น้อยจนเกินไปชาคานุโยคปฏิบัติแต่ความเพียรไม่เห็นแก่การนอนมากนักข้อที่3นั่นนะสำรวมอายตนะอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ยินดียินร้ายตาเห็นรูปหูฟังเสียงเนี่ยถ้าทำได้3อย่างเหล่านี้เราก็ไม่ต้องไปถามใครเลยว่าเนี่ยปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิดฉะนั้นพวกเราทุกคนมาเนี่ยมาวัดใช่ไหมเราก็มารับประทานอาหารเนี่ยเราก็ต้องรู้จักรับประทานอาหารที่มันทำไมถึงจะให้พอดีแต่ก่อนหลวงพ่อเจ้าบอกว่าจะเหลืออีก5 คำเลยอีก5 คำจะอิ่มให้ฉันน้ำไปมันถึงจะพอดีเราบางทีเราไม่รู้จักความพอดีแล้วโอ้โหถ้าอร่อยเราก็อยากจะฉันมันมากขึ้นถ้าไม่อร่อยเราก็อยากจะวางอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้จักความพอดีเนี่ยที่เราฉันเนี่ยที่เรากินไปเนี่ยมันทุกคนยากเพราะว่ายากที่จะให้เกิดความพอดีเนี่ยถ้าเราอร่อยขึ้นมาเราก็อยากจะกินมากขึ้นถ้ามันไม่อร่อยเราก็ไม่อยากจะกินแต่ทำยังไงมันถึงจะให้มันพอดีฉันให้พอดีเพราะว่าบางทีวันนั้นเราจะให้นั่นหน่อยเราจะใช้เราจะเดินจงกรมบ้างเล็กน้อยนะเพื่อต้องการว่าเราฉันอาหารไปแล้วเนี่ยคือไม่ง่วงหลวงพ่อชาเนี่ยเขาเรียกว่าเมาข้าวเราฉันไปแล้วเราจะไม่เมาข้าวอย่างพอปฏิบัติไปแล้วเราก็ต้องพยายามเพราะเมื่อก่อนแต่มาอยู่วัดหนองประพงเนี่ยวัดหนองประพงนะเสร็จไปฟังเทศหลวงพ่อเสร็จโอ้นั่งโง่นั่งหาวกันหลวงพ่อบอกโอ้พวกนี้เมาข้าวหมดแล้วเนี่ยบอกทำยังไงถึงจะไม่เมาข้าวอันนี้เราก็รู้จักนะถึงจะอาหารแต่ควรพอดีแล้วเราก็รู้จักว่าอาหารอันไหนมันถูกกับธาตุเราไม่ถูกธาตุเรารู้จักนะอันไหนมันดีอันไหนมันถูกธาตุอะไรเราบางทีเราไม่สบายเราป่วยเราก็ต้องรู้จักตัวของเราเองว่าอาหารอันไหนมันกินไปแล้วเนี่ยมันไม่นั่งแบบธรรมดาอย่างอาตมาแต่เป็นโรคเกาต์เองเนี่ยมันก็ต้องเป็นอาหารชนิดไหนกินไปแล้วมันไม่ไปทำให้เกาต์มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องดูต้องศึกษาอาหารอันไหนควรจะฉันได้อาหารอันไหนไม่ควรฉันดังนั้นเรารู้จักพระท่านพิจารณาอาหารในมันโยม
ท่านเวลามาบิณฑบาตเวลาฉันเราพิจารณาอาหารเขาเรียกว่าฉันในภาษาไทยเขาเรียกว่ากินเขาเรียกฉันก็แดกยัดหายกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้จักจากภาษาเราบอกกินให้มันเป็นดังนั้นพวกเราทุกคนเราปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็ต้องกินให้มันเป็นนั่งสมาธิให้มันเป็นเรามาภาวนาให้มันเป็นพอภาวนาให้มันเป็นแล้วมันจะทำให้รู้จักว่าอันไหนมันเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติของเราที่เรากินมากไปหน่อยบางวันนี้กินมากไปไปนั่งสมาธิแล้วมันง่วงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาวิธีถ้ามันง่วงจะทำยังไงบางทีเราก็ไปเดินจงกรมบ้างอะไรบ้างแต่ก่อนนี้หลวงพ่อชาและท้าวสอนหมดทุกอย่างนั่นแหละจึงมีคนหนึ่งพระองค์หนึ่งถามว่าหลวงพ่อแล้วถ้ามันง่วงจริงๆว่าทนไม่ไหวแล้วผมจะหลับคาทางจงกรมเลยหลวงพ่อชาบอกว่าที่สุดท้ายจริงๆถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ไปนอนสิหสยญาติซะแล้วก็พยายามตื่นมาแล้วก็มาทำความเพียรใหม่บางทีมันมากจริงๆหลวงพ่อก็ยอมแพ้เหมือนกันปล่อยให้มันพักไปสักก่อนเพราะฉะนั้นบางทีตั้งเกณฑ์ว่ากินพอดีนอนพอดีอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักทำไมมันถึงจะเกิดความพอดีกินพอดีนอนพอดีอย่างเงี้ยเรารู้จักเมื่อเรามาปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องฝึกเราก็ตัวเองอย่างเมื่อก่อนเนี่ยตมาตั้งแต่บวชใหม่ๆแล้วก็ฉันคือเดียวเลยบางคนกลัวจะหิวว่าฉันไม่ใช่เยอะเลยบางคนก็สำรวมมากเกินไปเลยมันฉันมากเกินไปไม่ดีก็ฉันน้อยไปมันก็หิวอีกตอนเย็นเพราะนั้นก็ต้องมาปรับอีกบางทีกินไปแล้วตอนนี้มันกินแล้วมันง่วงมันทำยังไงก็ต้องมาปรับอีกแต่มากินไปง่วงปรับอีกไม่ทำอะไรบางทีก็ไปเดินจงกรมบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในการปฏิบัติของเราแต่ถ้าเราไม่ได้หาวิธีการที่จะแก้แล้วมันไม่ได้หรอกทำอะไรมันต้องแก้ไขแต่เราถึงจะแก้ไขไม่ใช่ว่าเรามาฝึกหัดปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปเองอย่างพระอาจารย์ได้บอกเราต้องสอนจิตตัวของเราด้วยเหมือนกับเราสอนเด็กนั่นแหละถ้าเรามันไม่เป็นจิตเรามันก็เหมือนกับเด็กมันไม่เป็นก็ต้องสอนมันจะเด็กออกไประวังเดินนู่นเดินนี่อย่าไปชนนู่นชนนี่ตกน้ำตกท่าไปแล้วก็คอยสอนต้องคอยบอกจิตเราก็เหมือนกันเราต้องจิตเรายังเป็นเด็กเนี่ยไปเราต้องสอนเพราะฉะนั้นมันก็สอนเด็กสอนผู้ใหญ่สอนเด็กสอนผู้ใหญ่ดังนั้นแต่เราก็ต้องสอนตัวของเราเองด้วยเรามาฝึกหัดปฏิบัติต้องสอนตัวของเราเองด้วยเหมือนอย่างพระเถระเนี่ยเทศอะไรคนได้อะไรเยอะแยะแต่ตัวเองไม่มีอะไรภายในจิตใจเรียกว่าพระคัมภีร์เปล่าพระใบลานเปล่าเนี่ยในอาตมาไปศรีลังกาก็เรียกว่า walking library อันนี้ก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าพวกเรามาประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็ต้องดูตัวของเราเองด้วยไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปเองเราก็ต้องดูว่าอะไรมันเป็นยังไงวันนี้เราบางทีมากเกินไปเนี่ยเรามาตั้งใจดีมาถึงเวลาเมื่อฉันกินน้อยเกินไปมันก็หิวบางทีกินมากเกินไปมันก็อึดอัดเราก็ต้องมาปรับในทำไปแล้วเราก็จะกลับความพอดีในการประพฤติปฏิบัติของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เรียกว่าก็เป็นวันที่เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งของสถานที่นี้ที่อาตมาได้มาเป็นปีที่10แล้วจะได้เป่ายันเกาะเพชรให้ก็เฉพาะแต่ในวัดของเราเท่านั้นนะแต่จะมาอยู่ที่วัดอาตมาเนี่ยอาตมาไม่ได้อยู่ที่วัดอาตมาหนุนออกไปหนุนในสวรรค์ไปทั่วจักรวาลแต่ว่าเนี่ยเป็นพิเศษสำหรับที่นี่สำหรับวัดที่นี่แล้วก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาเนี่ยถ้าได้มีศรัทธาแล้วเรามาปฏิบัติแล้วก็จะเกิดความสงบแล้วเราเกิดความสงบมาที่วัดเดินมาทำสมาธิวัดแล้วมันสงบในที่บ้านไม่สงบมาทำที่วัดเราก็อยากมาวัดมาปฏิบัติเพราะมันสงบเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้มาสรุปกันในเรื่องของการปฏิบัติ
happens to all. So this is a special occasion when we do the chanting of the so, and also doing the spread the diamond shield. So this is I celebrate. This is the 10th year since I first came here. So it's a special occasion, like a wholesome occasion for all of us. And so we can this thing that we do is for the sake of protecting the monastery, protecting the monastery from all kinds of dangers, from fire, from any kind of thing that might harm the monastery. So this protection, this diamond shield protection, is the most powerful thing that exists in this world. There is nothing more special than this protection. We do this also in my monastery, and then like one person came to receive this diamond protection, and then we went back. When this person went back to Nakonayok, driving his motorcycle. He was run over by a truck. The motorcycle was completely destroyed, but the person didn't suffer anything, didn't die. Another person, a person from abroad, from another country, also came to the monastery to participate in the ceremony. And then after he left our monastery, he went to visit another monastery in the forest. He stepped right on the head of a poisonous snake, and the snake didn't bite him. So this is the result of the Nyangkopet, the diamond shield protection that we just did today. So this is a wholesome occasion. This is a blessed occasion for all of us. That we are interested in practice. If you are interested in practice, then we normally do sila, we make offerings, we make charity, we follow precepts. And then we also have to practice meditation. It's useful for us, besides when you receive this protection, it also helps in your meditation. It makes your mind more peaceful, easier to increases your chance to pacify your mind. So we are Buddhists now. If we are lay disciples, we try to follow the 5 precepts. Following the five precepts, there are stories in the time of the Buddha. Lay people like you, follow the 5 precepts, attain all the way to Sotapanna. Other examples from the time of the Buddha, the lay people following 8 precepts and attain all the way to Anagami. So when you practice meditation, in our Buddhist practice, we have to have a goal like this, like attaining Sotapanna, attaining Anagami. When you practice, we need to have a goal in our mind, like what is our objective in practicing the Buddha's teaching. At least of all, we must have a goal of bringing more and more Dhamma inside of our heart, or at least have this goal of making our heart peaceful. In the time of the Buddha, there was a monk who was very old, very many years as a monk, and then he went to search for a teacher, like an arahant teacher in the forest. And this arahant teacher thought about how should I teach this very senior monk? He wants to learn meditation, but how can I teach him? So the technique that this arahant thought about was, I'm going to get this young novice to teach this very senior monk. And he called this young novice only 7 years ordained, 7 years of age. Then this novice was already an arahant.
So he told the novice to become this senior monk teacher, and then the novice would give him orders, to like walk into the water, keep walking until I tell you to stop. And then this old senior monk was very sincere in practicing, so he did what the novice told him to do. He walked in the water until the water got to his waist, and then the novice said, "Okay, that's enough, come back." Then he came back again. They would tell him to do all kinds of manual jobs until he can feel that this senior monk was humble enough. When he finally saw that the senior monk was already humbled, then he taught him. He taught me about the usually simile of the termite mound with 6 entries to the termite mound. And suppose there is a lizard hiding inside the termite mound. You want to catch the lizard. What do? You close all 5 entrances and leave one entrance open. So you watch that entrance. So if you keep watching, you know that there is no way for the lizard to come out except from this entrance. So this is a way of explaining about Anapanasati as well. It's a similar to explain the practice of Anapanasati. I remember a story of a novice that went on Tudong with me in Chantaburi. And then when we were on Tudong, he was walking along in the forest and found himself face to face with the bear. The bear got up in his lower feet. And then he was taller than the novice. Then when he stood up like that, the bear was taller than the novice. And then, later on, when the novice was telling the story, he said, "Well, I couldn't think of anything. Like I was just faced with the bear. I couldn't remember of any kind of Buddha, Dhamma, Sangha, or anything. The only thing I could make was stay with my breath. I only managed to stay with my breath and allow and accept my death. Just focus on my breath and accept my death." But then, when he did that, the bear didn't attack him. He just came down from his position of attack and then left. So this kind of thing is, even Anapanasati also has a power of protecting us from aggression from other beings, other animals. Anapanasati also can be used to protect yourself against dangers. So we have faith in the Buddha Sasana, so then we have to also practice. Just having faith is not enough. Once we have faith, then you practice in making offerings, you practice in following the precepts, but you also have to practice meditation. If you only gave donations, that's fine. It's not bad. It still is helpful. Because whatever place you get reborn, then you're going to be able to rely in those good merits that you make, like the donation accumulates good merit, and then whatever you are reborn, you're going to be sustained by that good merit you did in past lives. But if you follow the 5 precepts, the good results that come from following the 5 precepts, no matter which life, which kind of birth you were born, you're always going to be complete in your body. You won't be like without mental problems and not any defective part in your body. But the most important, if you develop wisdom, also, no matter where you were born, even if you're born in a very difficult situation, very poor family, or very difficult situation, you are going to have the wisdom to know how to get out of that situation, how to improve your situation in life. So we practice all this. We practice making donations. We practice following the precepts, and we practice also wisdom. Try to develop both dana, sila, and panya, parami. So we come here to make merit, but we also must make an effort to abandon demerit.
abandon bad actions. If you make merit but you don't abandon the unwholesome karma, then your heart will never really become peaceful. You're always going to be being bothered by those things that make your mind confused. So you have to also make an effort to abandon bad actions. If you do abandon bad actions, you're going to experience more happiness. If you do abandon bad actions, you'll be able to see. You might become more peaceful. You'll be able to see your body as more clearly. You can use that peaceful mind to investigate your body. See your body as something filthy, something dirty. And then when you do that, then your mind become more peaceful. If your mind become more peaceful, then you can differentiate what part of is dirty, what part is clean. And then you make an effort more and more to abandon what is dirty and make your mind more and more purified, more clean. If your mind is not doesn't have a certain level of peace, it's difficult to identify what inside of your heart is dirty, what inside of your heart is creating confusion. So without peace, you won't be able to see clearly this kind of thing. So you have to make an effort as well to make your mind peaceful, develop samadhi, so that your mind can experience peace. If your mind has peace, then you'll be able to see more clearly what is clean and what is dirty inside of you. So the anapanasati is the first step. Is the first step to develop a peaceful mind, develop samadhi. So we have to practice continuously. Try to practice as much as we can. Or like I said the other day, at least try to make your mind as peaceful as the environment around you. So we are here in this peaceful environment. This is try to make your mind at least as peaceful as the environment around you. If you do that very often, you'll be able to take that peace together with you when you go back home. If you do that, you try to practice that again and again very often. That peacefulness become integral part of your body, of your mind. Become internalized in your mind. And then this kind of mental objects, the kind of mental stimulation that hurts the mind will not be able to invade and dominate your mind anymore. And then you're going to experience more and more well-being because of that. So we come to the monastery because we want to find a peaceful place. We come to the monastery to experience peace. But experience that peace in the monastery, you also have to be able to internalize that peace from the monastery so you can take it back home with you, and that so it can protect you from the confusion of the daily life. So people come to the monastery because they don't want to experience confusion. And that is fine, but you have to also remember that if your mind is very confused, the peacefulness of the monastery won't be able to fix that. You have to bring your mind into the equation and study now, how can I make my mind more peaceful? How can I abandon the things that create confusion inside of my mind? So, for example, using the contemplation of the body, contemplating the body as 32 parts, contemplating the body as 4 elements: water, air, fire, and earth. If you see very clearly the body as 32 parts, you see clearly the body as the 4 elements, that will create this feeling of dispassion towards the body. If you develop this feeling of dispassion towards the body, you're going to be able to overcome the attachment, the desire that comes from the body. Or if you keep it very simple, just contemplating just the external aspects of the body, like the hair of the hair of the body, nails, teeth, skin. Or if you want to make it even more simple, just take one aspect like the hair, for example.
take a hair as your meditation object. Visualize the hair, expand the hair, make it become bigger, maybe become smaller. Contemplate the hair as something dirty. See that how the hair becomes dirty if you don't wash it. It doesn't take too long for the hair to become dirty. Now, if you see the dirtiness in your body, you're going to be able to have this feeling of this passion towards the body. You'll be able to abandon the attachments towards the body. As long as you still see the body as being yourself, your mind will not be experience real peacefulness. You see your body as being yourself, but in reality it is not. Now, for example, if you experience some disease like you have stomach ache, headache, you're not capable of telling your body, hey, stop hurting, I don't want you to hurt. Don't matter how much you say the body not to hurt, you still keep hurting. So that shows very clearly you don't have real control over this body. If this body were really yours or belonging to you, you'll be able to control it. But you can't control the body. So if you only remember these three actions, these three aspects of the body, this body is not yourself, it's not yours, it's not you. If you just remember this, it's not yourself, not yours, not you. If this should be enough for you to be more mindful of your body, and help you develop this letting go of the body. So even if you don't, I just want to teach this much. I don't want to teach you too much about how to gain light and how to get to Nibbana. I wanted to teach you about things you can see for yourself. I want to teach you things that you can see by your own intelligence, your own wisdom, can investigate those things. So samadhi, even you try to practice samadhi, but your mind's not peaceful yet, you still keep trying to lead your mind towards peaceful. Even if you're still stuck in between, your mind's not really peaceful yet, but at least you're making an effort. You're trying to make your mind less confused. Then it is already a way of practice. So it's already function as a practice for yourself. So, but if you are stuck in your practice, you don't really know what's happening. You don't know if you're practicing well or not. You could just remember, like Ajahn Chah used to say, the practice that is never wrong. There is a way of practice that is never wrong. People want to know, am I practicing well or not? Then Luang Cha used to give this teaching. I remember, one time I went on Tudong, and then during this pilgrimage, I met disciples of other teachers. And then they were talking about that. How can I tell? How can I tell for sure that my practice is going well? How can I tell for sure that I'm practicing correctly? When I came back to Wat Pah, I told Luang Cha about this story. So he taught me about the Apanaka Patipata, which is having moderation in eating, being diligent, being dedicated to energy, to putting forth energy in your practice. And the third, being mindfulness, be careful, paying attention to the sense contact. Be careful with sense contact. These three things now: moderation, eating, dedication to energy, and carefulness when making with sense stimulation. If a person is practicing these three aspects of the Dhamma, then you can tell for sure that your practice is correct. If anybody who practices like this is always practicing correctly. So we come to the monastery. Whatever you're doing inside the monastery, you use as a way of practice as well. For even eating food, just learn. We come to the monastery, you can train as well how to eat just enough, not too much, not too little.
Luang Por Chah used to teach us, for example, to know the exact amount of food. You usually, when you're eating, when you are 5 spoonfuls before feeling full, you stop. Now, you stop before feeling completely full. Now, when you can evaluate another 5 spoonfuls, are going to be full. So you stop there. You stop there and drink water. Instead of keep eating, you stop before you feel completely full, and then you drink some water to fill up the leftover space in your belly. But it's difficult for people to do that. People usually, when they enjoying their food, they want to eat more and more until they feel completely full. It's hard for a person to have a sense restraint and be able to stop before they're completely full. If they enjoy their food, it's difficult for them to stop eating. It's difficult to know moderation. It's difficult to be able to evaluate. No, this is enough. So how can you develop that? What is the way to develop moderation, to know what is enough? So you have to watch your reaction. Like if you eat too much, you feel sleepy. Then you know, I'm feeling sleepy now. When I sit meditation, I'm feeling very sleepy. So you know you are eating too much. But also another way you can use to deal with sleepiness when you meditation is walking meditation. If you sit meditation, feel very sleepy, you can get up and try to practice walking meditation. So Balajan Chah used to say, don't get drunk on food. Don't get drunk on food. If people eat too much, it's like they got drunk. If you overeat, it's like you're getting drunk. So when I was in Wat Papong, I remember Lomba giving this Dhamma talk. So the monks will eat too much, and then they will feel sleepy, and then when they start to sit meditation, they're all falling asleep. Then Ajahn Chah would accuse them to be drunk on food. You're getting drunk on food. So you have to be able to find the middle ground, the just enough, not too much, not too little. And not only that, but also see what kind of food is compatible with your body, compatible with your body elements. If you don't eat food that is compatible with yourself, you're going to feel either too heavy or you can worsen your health. So you have to know yourself. You have to observe your own body, be able to evaluate what kind of food works well for you, what kind of food is not good for you. For example, if you suffer from gout, there are some kinds of food you cannot eat. If you eat that food, they will flare up your gout, and then it becomes like a health problem. So it's something you should study. Now, be observant of your body, your relation of your body and the food that you eat. See what works better, and also how much food is enough for you. So the monks, they practice that. A monk, they always contemplate the food before eating. When they go on Pindabat, they come back from the alms round. They come back before they eat. They look at the food that they contemplate. They remember this food is just for nourishing the body. It's not for fun, not for fattening, not for getting sleepy. So you can also develop that habit. Before eating, contemplate the food, that this food is just for nourishing the body. I will not overeat. So this is what Luang Por Chah say, like when they say learn how to eat, learn how to learn how to do things properly, even eating. Learn how to eat, learn how to live properly. So it's to say, how do you say this in English now? Learn how to eat properly. Sorry, I don't know what. การพอดี กินให้เป็น กินให้เป็นอะไรต่อไป กินให้เป็น เดินให้เป็น พูดให้เป็น Okay. So learn how to eat properly, learn how to walk properly, learn how to speak properly.
whatever you do, now do it properly, do it skillfully. Learn how to see, learn what is an obstacle to yourself, what is an obstacle to your practice, what is an obstacle to your mind. If you eat too much, you feel sleepy, so you know that this is an obstacle to your practice. You can, if you're always feeling sleepy when you sit meditation, then you can learn how to practice meditation, walk in meditation. So Luang Por Chah used to teach all of these, whatever they teach in the war, Luang Por Chah, he taught everything for us. So he said, like, for example, people will come and asking about it. As Luang Por, I try everything, but I just can't do it. Like every time I sit meditation, I fall asleep. Then he'll say, well, if you really fall asleep, we don't have a solution for this, then just go sleep. Lie down in the lion posture, on the right side of your body, and take a nap. Just rest. If it's really, really sleepy, you don't have a way to fix that. Then you have to admit defeat and go take a rest. But as monks, we practice. Then we practice how to eat only one meal a day. And then I remember, like when people who come to the monastery, new arrival at the monastery, when they find out that in the monastery you only eat one meal a day, they get all agitated and scared. Oh my God, how am I going to do like this? Won't I be hungry afterwards? But if you learn how to measure your food, don't eat too much, not too little, you can find the right amount so that you're not too hungry afterwards, but you also don't feel too full, like to the point where you feel sleepy. Or if you notice, like you eat one certain kind of food, and that food make you feel sleepy afterwards, so you change. You don't eat that kind of food anymore. Try to avoid that kind of food. It's important that you find a way to solve your problems. You have to be proactive in studying and try to find a way. Whatever problem you find in your practice, you have to have this proactive attitude and try to fix the problem. You cannot sit there and expect things to disappear by themselves. You cannot expect the problems will disappear by themselves. You have to make an effort to find a solution. You have to be able to teach yourself the same way that we teach a child. Imagine that your mind is a child. You have to find a way to guide your mind forward, teach you how to make progress. So you can teach your mind the same way that you would teach a child. Like, for example, the same way you would look after a child, always watching, see what the child is doing, being careful that this is going to fall into the hole. You avoid, you pick up the child, don't let the child fall into that hole. You can see that the child is going to fall into the water. You go there and protect the child. Don't let it fall into the water. So you're always mindful, always paying attention and guiding towards the right direction. So you can teach your mind the same way that you will teach a child. Don't let yourself be like a person who practices meditation but is always empty of Dhamma. There is the story on the sutras about this very senior monk that the people will call him empty scripture. He has a lot of knowledge, but it's like an empty scripture because you only have theoretical knowledge. Even like when I was in Sri Lanka, I think I noticed this was very common around there. Just mention it, but I have to say, it caught my eye. It seems to be very common in Sri Lanka. So you have to learn how to see yourself, watch yourself, learn how to study yourself, know yourself. Because if you don't take an effort, you don't get a more proactive attitude towards your practice, you won't make progress. You cannot just sit there and hope that somehow things will get better. You have to make an effort. You have to solve your problems.
So, like eating, if you're eating too little, you're gonna feel hungry. If you're eating too much, you're gonna feel full, like, and discomfort in your body. So find the middle ground. Find how much is enough, how much is the right amount. So today is a very auspicious day where we meet here in this Uposatha hall. It's 10 years since I first came to this monastery. And I came here to spread this diamond shield. But I just did it here in the area of the monastery. If I do this, when I do this in my monastery in Thailand, it goes way beyond the monastery. It goes all the way to the heavenly realms. It goes to the whole universe. But today I did a little bit different. I did make a little special for this, just the area of the monastery. And all the people inside as well. So all of you can receive it as well. So I think this is enough for today. So tomorrow is our last day of our practice period, when we're going to give a little summary of the teachings that I've been mentioning these last few days.